Zordi 18 avril, eski Lotovert so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Bann fans ek fami Lotovert, bonswar ek bienveni pou enn nouvo tiraz. Big Win pou peye bank sek parski minimum se 1 milion roupi ki pe peye sek. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux ek bann ofisiel Lototech finn pare, 3, 2, 1, top depar. Lotovert se sel lotri ki garanti peye. Sak vandredi ek mardi, ou kapav refer oubien re-refer. Mardi dernie, 17 zwer partaz Big Win avek enn konbinezon sis bon nimero tiraz, medam e mesie. Alor, premie boul, zordi, vandredi, nou dekouver li ansam, medam e mesie, li pa pou tarde. Alor, bonn sans, bonn sans ankor enn fwa. Alor, premie boul, se nimero 25. Enn gran mersi a sa 16 detayan ki fer sa 17 fami la refer net. Alor, deziem boul arive, e li port nimero 16, medam e mesie. Pena pli zoli kado ki enn detayan kapav ofer so zwer. Met enn sourir dan so leker. Trwaziem boul, medam e mesie. Trwaziem boul, se le nimero 4. Biensir, lasans kapav partou. Ki ou dan Moris ou mem Rodrig, Lotovert, li pou tou dimoun sa. Atansion, katriem boul, medam e mesie, ariv, se le nimero 15. Ekoute, Lotovert, se enn zwe de lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou. E li kapav zordi, seswar. Sinkiem boul, atansion. Chek bien, se le nimero 13. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou azanda ranpli, fini zwe tiraz miltip, zot. Ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Siziem, avan dernie boul, se nimero 17. Ena boukou zwer ki zis avek bann konbinezon sis bon nimero, zot inn tap plin avek Lotovert so Big Win. Setiem e dernie boul, sispans, se le nimero 5. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 18 avril an ord asandan, nimero 4, 5, 13, 15, 16, 17 ek 25. Lotovert so Big Win peye bank sek pe fer enn nouvo milioner ki'nn gagn 1 229 345 roupi. Lotovert fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotovert pou mardi 22 avril, touzour avek Big Win garanti peye. Bye bye, Manish Mafa Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.